sian Tuhan i. Selamat hari Natal ma hita saluhutna. Nga hita saluhutna hita memasuki berikutnya. Nomor 2 so. Tolak dulu be satu ya. Tolak dulu be. Ya, masa. Yakin protokol. Huta ulu benda los hita na marnatal on. Ala na opat i nunga dilehon i. Jadi disuhut anak i, na digoran, na diaun, dohot na dua. Jadi i do tong didalanhon Tuhan Jesus, si Maria, si Josep, marroha sian purba, dohot tong baen na masa Natal i. Si Maria dohot si Josep marbisuk. Jala bisuk pe sian Tuhanta i do dipasang. Sian mulai dapot ni si Maria tona i, na gabe-gabe dipasang sian Tondi Porbadia. Jala dapot ni si Josep tona tong hata ni Tuhan. Unang ala roham mambaen i gabe Tuhan roha tarebe. Ai sian Tondi Porbadia do na naeng tubu sian ibana. Jala bisuk na sian Tuhan i do dipasang halak i na dua, mambuat Tuhan Jesus sian Nasaret tu Betlehem, tu bara ni pinahan, inganan ni angka bindu-bindu ni Debata, na naeng gabe bahen hasesaan ni dosa. Aut sugari na marbisuk halak i, ai lobi hampir 100 kilometer dalanna. Tontu sajo, ndang holan manna dipake. Dohot do, dohot do tumpangan, manang kanduri, manang dia pe i, pasang nasida. Tontu, ndang holan sadari. Tongtong do ibuat balas jolma. Tung pe Tuhanta i dibuat, ndang gabe so boi tongtong mangan horas. Jadi, ingkon adong bisuk. Ate. Jala asa marbisuk halak i, ala dia huida Jahowa do na mangingangi rohana. Na paduahon tigor, sintong, benar. Ndang marpulos-pulos tigor. Anggo na pulos-pulos. Mula-mula tigor pulos. Deng. Anggo alai tigor libur do. Bulus do rohana mangoloi Tuhan i. Dietong do parenta ni Debata tu nasida, laho pasurathon dirina tu bona ni pinasa, tu bona pasu. I ma anggo si Maria dohot si Josep. Alai anggo Jesus na dibortian i, na ingkon tubu di bara ni pinahan do ibana. Bara ni pinahan na khusus, na dipasodi, dikhusushon inganan ni angka bindu-bindu na so martihas, na so marlaok, laos siparsombahonon, gabe pelean, situtuhon pelean hasesaan ni dosa. Bindu-bindu ni Debata do na dibortian ni si Maria i, na so marlaok, na so martimpok, na so mardosa, na so marsala, jala ibana do bindu-bindu ni Debata na mamorsan dosa ni portibi on. Jadi, bona pasogitna do na nitopotna di hatutubuna i da. Jadi, anggo laho Betlehem bona pasogit ni si Maria dohot si Josep, ditopot halak i, ala sian pomparan ni si Daud nasida. Alai Jesus sendiri ditopot do bona pasogitna, alana ingkon dipadao Debata do ibana, dipasogit, dikhusushon, dipabadia Debata do ibana gabe pelean bahen hasesaan ni dosa ni portibi on. Toho do i gombaran ni rohamuna, bara ni pinahan i tu mansai lea. Toho do i, alai na ringkot botoonta, bara ni pinahan i, i ma bara ni pinahan na dipadao khusus inganan laho mangalehon habalgahon dohot mangaramoti na so jadi allangon ni angka bindu-bindu na disi on i na kotor. Ingkon na badia do sude, khusus do markarejo disi, ai inganan na badia do barang-barang pinangan. I do diatur si Daud na jolo asa ro laho pelehononhon bindu-bindu na so marsahap, na so martihas di bagas joro na di Jerusalem. Alana si Daud do parade bagas joro i, jala si Salomo pajongjongkon. Tontu di bona pasogitna ma dibaen, ndang pola di Jerusalem tu Betlehem, di bona pasogitna ma dibaen barang ni pinahan na khusus laho pelehononhon tu Jahowa. Tuhanta Jesus do gabe pelean asa sahat ni dosa di hita. I do na taihuthon, dipasogit Debata do hita laho pasangaphon Ibana. Tigor do jolo si Maria dohot si Josep. I do hasintongan. Ingkon i dipabadia. Badia lapatanna kudus, bahasa Indonesia. Lapatan ni kudus, khusus. Lapatan ni halak Batak, sogit. Ndang songon si nangkin, memang anggo nangkin na dipasogit, dipahusus, gabe ama ni Jonah. Ama Jonah, eh? Ama Jonah, no? Sabotulna dipabadia do ibana nangkin gabe bapak ni si Johana, ate ina-ina do. Ate, kan ina-ina do. Jala soarana pe boi juta-juta di soara ni ina-ina do. Alai drama ni kan. Jadi on ndang drama menurut on, si tutu do. Anggo si Dende, boru-boruna, eh? Manang na songon na di film i do, manang drama, bapak ni si aha, bapak ni si aha. Dia do film Batak i. Eh? Ngeri-ngeri si aha. Kan manang drama do. Oke, dia do kawan-kawan. Pokokna laos sabulan kan, manang drama, punya. Jadi, guru berapa mereka? Ya, guru tu kan drama, botul-botul do. Hamu, mualina, dipasogit, dipabadia Debata. Manggohi gabe sitindangi ni Tuhanta. Sukses laho mulai. Sai anggiat ma marurat marparbue di borunta dohot di boru ni angka inanta i. Hidup HKI di boru i. Hidup PPR di boru i. Iya kan? Jadi, anggo sada na nangkin na lolos on. Ima, ate, kedua. Kedua, keselamatan. Iya kan? Molo malua jolma, ndang sai rek di tunas. Iya kan? Molo malua jolma, ndang sai adong pancoran. Jolma pangkohajolmaonta i, ndang boi adong pancoran i. Tuhan Jesus gabe jolma, alai hajolmaonna i badia do, ndang gabe manjorati dirina asa olo gabe hatuaon si Kristus. Alai asa olo mangolu di bagasan lomo ni roha ni Tuhan. I do haduaon i. Jadi molo selamat hita, molo so tutu hita, sai sandiri, sai sandiri ate-atenta tu angka na ro ate. Songon nangkin ama ni Jonah i, gabe tersusi dia, mudah-mudahan banyak sandiri dekat, eh? Badia ma ibana, jala malua sian pangko-pangko. Nangkiningan i. Nangkin na tabo ragam bahasa i kan. Alai reaksi ni jolma. Eh? Reaksi ni jolma. Pola ni na tabo ima tabo. Anggo na sian tatu satu sendiri. Nah, jadi dipandok ma isina. Alai adong do dia na taantusi. Godang do rahasia ni Tuhan laho paluahon hita na taantusi. Alai adong do na dia taantusi. na tolap tu gokhonta do ia. Anggo na so tolap, ndang ia. Ringkot di hita laho patolaphon, laho patolaphon, laho patolaphon mangantusi hajuonta. Alana ringkot sian i do ngolunta, ngolunta do. Nunga sai tangkil tu sa, rahut tu sa, ujungna ditorgong. Jadi songon i do angka ina. Di jabu pe, molo marbisuk angka ina kan, marbisuk hamu, manang marangkal-angkal do. Lain do na marbisuk sian na marangkal-angkal. Marangkal-angkal i amanta i. Ndang boi songon i. Amanta i ndang boi marangkal-angkal i amanta i. Alai molo marbisuk, sada ina na marbisuk, adong do di poda, di sada. Sian poda i, di manogot, ada pro manogot, dipatorang haholongan ni ina na marbisuk, asa boi kaya raya anakhonna. Jadi, luar biasa ni. Songon i do angka ina di hata i. Dungkon ni, tigor-tigor do bulungna kan. Tigor parkiraan. Laho marnatal on, tigor do parkiraanku i. Jadi, mungkin do gua, pura-pura dengan ini. Tolong kan gua. Sonari tigor parkiraan, misalnya. Ya, dulu baik kan, ya, gua. Marlaki rau, atau sekian. Berarti tigor do berarti. Nama tigor di parkiraanmu. Aku cuma ngambil daripada. Karena ya, aku lihat dari sudah mulai tahu kurang. Gitu, Pak. Jadi, tigor sude, tutu sude, tulus sude, on do na tumagon. Ndang adong bergeus. Ndang adong bergeus hita. Ndang adong angka hoax, ade. Ada semoto. Anu pe lope gimana panitia, tunggu terbuka. Daripada tunggu sama orang masih kacang. Sudah 10.000, berapa orang kan? Dalam ya kamu tuh sendiri tuh di Tuhan ya kamu khusus. Ya, jadi itu personil. Ya. Kamu ma i jabu mangalehon mangan, hata mangalehon mangan do jadi mangalehon Tuhan i do. Molo karejo hamu, na karejo tu Tuhan i do. On ma panggilan, jujur, di angka ina. Asa sonang do hamu, na sai berbutung. Itu sampai martoror, man. Martoror. Tidak turun dia. Anggo amanta sai on na mea-mea di sana. Cuma ada di dua ini, kan? Molo tulus roha, molo hita na umbasu Tuhan, gabe ina, ndang boi berbutung. Angka jolma na so olo berbutung do, na so olo matua. Hata ni na, na berbutung. On na berbutung. On ma jolma na paling jarang berbutung. Ila de nang ade. Eh? Jadi, kalau sekitar nanti, tong lah terang. Terus berbutung. Terus roh. Jadi, dari kamu bagaimana kan? Luar biasa, pas orang juga tahu cerita kan, kan gimana. Jadi, nunga gabe dia Tuhanta hita disi. Jala nunga gabe hita. Asa unang sai diihot gojok ni roha hita. Eh? Au terus terang, terus terang do gojok. Sugari olo gojok rohangku mate inanta, na tos di olo baru. Na susah be. Jala jala dong. Dua tuso, dukon ni, ganda dua beo sian arsak i na rohangku. Ndang olo be diarsak inanta na laho i. Sandok do, sonang do isungko, hami pe sonang do son. Jala do isungko hami, jala do son. Nama si ganda. Berarti memang kata si ganda hita ni, tanah itu. Jadi, boi do hita tong songon i karejo dia. Nunga ipalua Tuhan hamu sian gojok ni roha. Nunga ipalua Tuhan. Nunga ipalua Tuhan hamu sian angka na lundu. Ho na lundu dia mu. Ai ho na gojok on. Na lundu, tamba lundu muse baen. Lam lundu, lam lundu, nunga lam so tarpatupa. Alai ala naung dipalua hita sian halunduon, ba, tutu ma sude. Rintar songon bonang, songon bonang ni dia? Songon bonang ni galang, ndang songon bonang ni karancang, ndang songon. Rintar songon bonang ni galang, alani boi unggas, unggas, boi tubu, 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 na singan. Marrentetan do haluaonta i. Ndang putus selesai, putus selesai. Na sai dosa. Molo sai dosa, mangula ma denggan. Molo dung mangula denggan, niallan ma denggan. Molo dung niallan denggan, dihamonghon ma denggan. Molo dung dihamonghon denggan, dituju ma denggan. Kan i nuaeng, marundurundus do i. Ndang adong na lepas, na sai, na sai, na sai. Jadi Tuhanta ma mamasumasu. Ate, tapi balik kan. Martangiang ma hita. Ale Tuhan Jahowa Debata Amanami, mauliate ma. Nunga dipatupa Ho di hami sada tujuan asa gabe jolma na martua hami, jolma na marbisuk, na ngoluna tigor, na marhabadiaon, na dipangke Ho mangula ulaonmu dohot marhamubaon, asa unang sai dijorati portibi on be hami, tarlumobi asa unang sai dijorati angka dosa i hami. Alai tulus ma rohanami, mandalanhon ngolunami nang di ari Natal dohot salpu angka Natal on. Molo tung adong angka sidabudabuannami Tuhan, Ho ma dongannami patiurhon i. Na molo Ho dongannami, yakin do hami, ndang gabe boban na so tartuhuk i, alai las do rohanami mandohot saluhutna i. Pasupasu ma Tuhan, ina ni huria, rap dohot sude angka anakkonna i. Ai gabe sitimbangi nasida mangula on, jala marsarikat hata dibaen nasida marhite angka liturgi, marhite angka koor dohot drama nasida. Pos do rohanami marurat ma i, jala marparbue lomo ni rohami di tongatonga ni huria, tarlumobi di tongatonga ni angka ina, di tonga ni bagasna rap dohot angka ianakkonna i, dohot angka turgana i, turga ni doli. Mauliate ma di Ho Tuhan, masihol tangiangnami, ului hami marhite Jesus Kristus Tuhannami. Amen.